Praise the name of the Lord. Naimbag ngal daw to yamin amin ayatin nga kapsat. Adda kami itata dito'y kumkuman nga agtuno iti mais kakapsat kinigayem. Adda to yan dagito'y kunkuna tayo nga parabor iti apo. Nga mais nga isong lintaan. Gan tunuan iti daytoy nga aldaw kakapsat. So no kayat ito umay makituno mga kaibigan kapatid. Mga ka-sisters ka-brothers. Luzon, Visayas, in Mindanao. Digito'y maismirat pa nga mabalin nga malintan ken matuno ka kabsat kinigayem. Praise God, hallelujah. Mais sariwa. Praise God, hallelujah Jesus. So, thank you very much mga kaibigan kapatid. God bless us all. So madamay tiluto kakabsat kinigayem ket sakbay ngaglutluto kami kakabsat. Damot dagiti kung kunata yung may lutluto nga mais na madama nga may tuno kakabsat. Dagito man iti masida kakabsat. Ito'y inabraw o gulay kakabsat. So sakbay nga gluto tayo. Nakita tayo pa dagiti mais mi dagiti kakabsat kinigayem madama iti panagdakkel ken nabunwan dagiti mais kakabsat. May madamot dagiti muno nga mais. Kumaday iti kirkirab kakabsat. Ket nakaula iti kakabsat ko. Duwa kakabsat ko ket ikata iti bigat. Ipapatpat na amin tapno kasta ket aradwan damanen ta mula andamanin ulit iti mais. Sila nga kakabsat iti plano ken tiktik dagiti kakabsat tayo nga agkumkuman kakabsat. So nga proud kayo amin nga agkumkuman farmers. Tada kayo iti mangmangted iti takaon iti umili ken iti intero nga Cagayan Valley ingana iti sabali nga lugar ken tinas nasyon. Da kayo iti mangmangted iti ado nga pagginawaan dagiti tattao. Praise the name of the Lord. God bless us all mga kaibigan kapatid. Gikot muraw nga mais. So, impisaan natin. Yes.